Tomon arve kethepik ajok ongdung ahem kanahok along Dhansiri VDC Chairman tongsekot pen kahumri dam. Niphai 10 arni, arni tili porphai baji 2 ra minute 30 along pen menmen tomon charting nangkejap ajok Dhansiri MAC constituency keparlo Daldali area, Mensing Rongpi arong, Rajen Hanse arong, Loring Langso, Nepali atong, heihui along hem rit lapen biri bithung kanahok tekang dolo. Bangso alam arjulongsi Dhansiri MAC constituency a MAC Tilotima Hasnu kapinkhat ateng pen VDC a chairman Kensing Engleng pherangke atum aphan chehang ponsi kesung kepho arong jasemet kesung kephodet ahemtun lapen SGB lapen GB atum aphan chetongdamsi ning pathe tekang. Halapu kesung kachetong arat atum kachethan ateng ke menmen nijang anat pen tomon charting nangjap sir aphir aphar chethekthedet phin ahomoi pen hem rit lapen biri bithung panahok tekang pusi chethan. Lason ahur tove ajo ke thangta klem thekthedetsi hong tartar matsi ajo pangthang nanglo puta chethan pon. Pini ason son kesung ahut chairman sahab nangkahumridun phit ke chairman sahab aphan ning kangsam pen choro parlo. Laso along MAC akehaipi Tilotima Hasnu aphan sitame chairman sahab aphan kapinkhat pon ajok sitame kesung kachetong arat atum suri suri kero pajir pon. Kadokave la netum ladak Daldali mane la non nangkimlo mane la Ramsing Hanse arong. Dak hem rit pina nahok lo netum dak. Kol neli hem pupelo. Mane dak netum don ko-an ni non ta hisap avelang ko nana ni kahinu kahinu ke he. Ta non neli ipu ke lalo he. Nangtum media hoi tum vanglo melo. Lapen neli nangchiningri ding ke media hoi thengno ke lalo. Mane nelitum non kanahok ke nangtum kadokave ta theklonglo lasi. Neli pudai abang ke aphrangsi la nelitum local MAC Tilotima Baideo aphan ta neli chiningrilo, mane nangkerapji aphan nelitum aphan asap saja sitame neli nangchiningridunlo lapen non ilitum along do itum ma chairman abang ke Engleng Sangho abang ke non nanghumrilo, kurvangthulo, vanglo, ta nanglang pen damlo alangli, lasi laphan ta chorolo, ta alangli kevang apot ta. Bonta lasi okol la ta lilo pen netum la CM sir, netum CM sir aphan ta chiningrilo mane ta kerap neli hang lo mane CM sir aphan ta mane kerap nangpiji aphan chiningridunlo. Lapen netum kadokave lasi dak pini un-an ke kadokave non rong asar do, keso basa kadokave do lasi. Kisuman abang ke netum non la thek obostha avepinpin lasi kisuman ke netum non hem amukha la kedang kekim merang aphan ta chesiklo rong si pen ta. Lasi neli nangpudun ke la-an avelo mane number one ke lalo netum local MAC aphan nangchiningridunlo mane media hoi thengno tangthanlo lasi mane kerap abang kachohang dun ke lalo mane asap sitame netum aphan la nangkerap nangpajirte abang kachohanglo. Ne collection pon lapuson nanglitum kachetheklong ateng ke ko-an bak doji ne lang? Ne ke neli ke nanglitum theklonglo kadokave hem ihum ating anta you know nanglitum theklonglo mane iplang ta mane ating akimi pu ke avelo hem ihum along ke nanglitum la matha non mane pas ban ating ke neli iplang ta avelo you know theklonglo nanglitum pen plus kove arong, kove arong, bari bithung. Ani nahok lake nanglitum media hoi non nangtum theklonglo lasi paklang tame lahai thengpi arong, kove arong nahoklo, pen kisuman amukha la property la hompoti amukha ta henodunlo. Tangte la non VDC chairman nanghumrilo pulo. Tangte la pine lamchak nangpitekang do ma nangtum? Lalo non nangtum mita nangtheklonglo mane alangli abang pulo. Baideo, MAC Baideo abang ke Guwahati si dokok pu MAC alangli abang thantekanglo non. Lasi ajat sitame Baideo vanglo pote lale chingvai nang alangli nang. Lasi nanglitum kadokave non rong asar kadokave atum abang thantekang nang arjudunlonglo lasi. Laso Baideo vanglo te kopi a-process nangthan ni labang nangthan nangthekthedetlo neta mane muthe alangtum nangchak tekang abang ke Baideo abang avedet. Lasi Baideo vang te mane chingvai nang pusi nangputekang lang lo. Lapen alangli hoi pen Engleng Sangho, Engleng Sangho hoi pen non nangko kekim kerang aphan pu lale tar namnui pu haru phopho la nangpajirtekanglo. Lapen bad baki abang ke mo Baideo nangpale ke lale chingvai thu nang lasi mo pini thu nang. Nangli men, nangli kur? Ne men ke Thengtom Hanse, neli Ramsing, ne rong ke dak Ramsing Hanse rong. Constituency ke nangli? Constituency ke Dhansiri lo. Dhansiri. Dhansiri constituency. Lale he ne dikhe koi nangchiningri ding ke lalo, netum local MAC la Tilotima Baideo, lapen ako netum CM sir aphan ta chiningridunlo mane nangkerapji aphan, mane netum okol, mane ako netum Daldali along ke first bon, lason atemon ethe abang ke. Tempunam elo puti. Lasi nahoklo lasi CM sir aphan ta nangchiningridunlo mane laso sarbet tame nangkerapji aphan nangtum media hoi. Ke pini lasi nangtum media hoi along nangtum media lo lasi. Neli pu ke la-an avelo. Kadokave alam abang ke. Pen nangtum neli pulo mane kom se kom nelitum adon kaprek adon, Phumri ke nangtum theklongpo. Don kan adon kaprek ta dolang. Uta Phumri dam nang. Phumri ta nangtum. Neli hoi ke la-an avelo nangtum neli ding ke. Dak nangli gaonbura lo di? Oh, rong asar. Oh, rong asar lo di. Dak to patumi apor dak tomon kethe pen dak penang hem rit collection do pu alam arjulong pen nelitum nangkahumri lasi ko-an ahok nahok lasi nangli pen asap sudak kham pen neli ma. Lake alam abang ke ahok lo, atumi prai baji 1 ra chitim, ba baji 1 ra chitim parchet along si laso tomon charting kevang. Lapen la rong isi ahem, komane ahem aberanda oi plang, komane ahem ke la-an itu, itu tun thain ta aveset lason ta dolo. Ne don ko-an bak doji nangli kachini ateng ke? Neli non an ke humri et elang seta, humri et elang seta neli non karjulong ateng ke don 10 lo budi ke plengtang. Don 10 an pleng-et lo budi ke. Te nangli kopine puji ma Karbi Anglong Autonomous Council aphan ma dak local MAC ma aphan ma kami nangli kopine ke puji ning hang do ma? Puji ke ining hang ke dolo, athe tomon kethe lap, tomon kethe lake pirthe durjuk pusi pu, lasi halake aning hang pen kalidet lo ko la, lasi latum sorkar atum un-an ke la, itum ahem ke henopin huan ke sorkar atum lenrap thak pusi neli ahin rong asar ahin pen ke, si neli dun. Dah, bang. Dak nanglitum arong tumi tomon kethe pu lasi. Pu an jok penang collection do pu alam the pathak ko-an ahok lo? Lake ahok lo, la kagor pini gabrai lo, atum tomon kethe pu lasi. Non chairman ta vanglo. Seta nanglanglo. Accha, ante nang non nangli kachetheklong ko-an bak collection dopon-iklo? Collection mane la ke theklong lo ke, mane. Ko-an apor malom lo ini ke? Oh, mane 3 baji, 4 baji. Te non chairman nangkahumri ke pini nangchakang ason lo ma nangtum ha? Nangchakang. Ipi lo nangchakang ini nangtum? Mo lan pini baidu atum pen la chairman chingki pu lasi pini to pini na dupo. Nangli men chethan-ik kate? Kari Terang. Nanglitum, nangli rong amen? Ramsing Hanse. Constituency ke? 19. Dhansiri. Dhansiri.